the two right lanes, then take the exit to up 25 Elle a commencé par south. une présentation sur les investissements de Trump dans l'armée. Parce que c'était un cours en anglais qu'elle doit faire une présentation par semaine. Derrière le magazine Les Débrouillards. Oui. Il venait de perdre une subvention de 123 000 $, puis là, ça mettait le magazine en danger. Là, tu as une histoire, ça a duré, je pense, une bonne semaine dans les médias. Ils ont fait reculer les libéraux là-dessus. La subvention est demeurée pour que le magazine soit pas là. Puis là, on allait... c'est la... Hey, crise de Mongol. De maintenir la pression sur les élus à ce sujet. Donc, aux douanes, nous autres, c'est pas des illégaux, des poseurs de bombes qu'on check, c'est des gens qui ramènent du stock. À 75 cents, attends un peu, tabarnak, là. Si t'es pas capable de concurrencer ton État voisin avec toutes les règles qu'il y a aux douanes, où on peut pas acheter la quantité de boissons qu'on veut, on peut pas acheter de lait qu'on veut, on peut rien acheter. Et en plus que ton dollar canadien vaut 1,30 par rapport au dollar. Pour que ça aide l'impact. Puis, il y a des sociétés civilisées depuis ce temps-là qui ont mis en place des dispositifs qui t'empêchent de vivre dans un monde comme ça. Puis au Québec, on est retombé dans ce genre de chaos-là où tout ce que tu as à faire, c'est des allégations. Crise de folle. Qu'est-ce qu'il fait là, lui? Il y a un gars qui vient de passer sur la rouge, il aurait pu voir ça. Qu'est-ce qu'il fait là, lui? Hey! Oh, what the fuck? Il y a un truc là. Ah oui, c'est quoi, là? Ben, il est passé à travers, on dirait. C'est le fake, on est dans le fake all over again. C'est pas gratuit l'hôpital. Puis c'est une des. D'ailleurs, c'est ce qu'on essaie de faire un peu partout pour être sûr qu'on récupère ce qu'on veut et qu'on mette le système de santé payant. Si vous voulez le faire, on va le faire au devant. Je te parle rapidement de Mom Boucher, de sa fille. Mom Boucher. Le lien qu'a tissé maintenant Netflix avec les Obama, c'est en train de provoquer un raz-de-marée sur les réseaux sociaux. Entre autres, c'est hashtag boycott Netflix. Les gens ne veulent pas avoir de politique sur Netflix. Ils savent, dans le fond d'eux autres, probablement que les gens de Netflix sont tous des gauchistes.